Nyob zoo na, zaj video no kuv yuav qhia nej txuas qhua ntawm peb lub tuam txhab OKEX na. Ces ntawm peb lub tuam txhab OKEX ces ua ntej nej yuav ua tau ces nej yuav tsum muaj ob lub no yom. Thib ib yog lub Telegram no yom, thib ob yog lub hnab nyiaj TronLink na, TronLink Pro no na yom. Nej yuav tsum muaj ob lub no, ua ntej ces nej ua ob lub no tso nej mam li los ua txog zaj uas hnub no kuv qhia na. Yog nej tsis paub ua teeb ob lub ntawd uas lub Telegram thiab lub uas TronLink Pro ces kuv qhia nej mus nrhiav kuv ob zaj video qhia. Thaum twg saib tas zaj video uas nej tseem tab tom saib ntawm ko na yom, saib tas zaj nej tab tom saib ntawm ko na, zaj uas kuv tham tham no na, nej mus tib taum rau lub npe zaj video no yom, tib taum no rau, ces nws tawm ob zaj tuaj yom. Zaj saum toj kuv twb sau tias qhia teeb TronLink no yom. Ces nej nias kiag rau uas kab me ntawv hauv qab uas muaj ib lub YouTube liab liab no yom, ces yuav tawm zaj video kuv qhia nej teeb txog lub hnab nyiaj TronLink na. Hauv qab kuv twb sau tias qhia teeb Telegram no yom, ces nej nias kiag rau kab me ntawv hauv qab uas muaj lub YouTube me me liab liab no yom, ces yuav tawm zaj video kuv qhia teeb txog lub Telegram thiab na. Ces thaum nej teeb ob lub ko tiav tag lawm, ces nej mam li ua txog zaj uas hnub no kuv qhia na. Ces hnub no kuv yuav qhia nej mus txuas npe lossis yog txuas qhua nyob rau hauv lub hnab nyiaj TronLink Pro no yom. Nej txuas rau nej tus kheej los kuj yog, ho nej txuas rau nej cov qhua los kuj yog na. Peb puav leej hais tias txuas qhua no yom. Nej los rau npe kiag xwb los kuj yog hais tias txuas npe lossis yog txuas qhua no yom. Ces kuv qhia nej mus hauv TronLink no yom. Ces ntawm no ces kuv twb teeb lub TronLink tag thiab kuv twb xa nyiaj rau hauv no lawm na. Yog nej leej twg tsis paub pauv nyiaj huab cua, tsis paub pauv nyiaj huab cua, tsis paub pauv cov nyiaj uas TRX no yom, cov nyiaj Tron no ces nej sau ntawv rau kuv lossis uas xa lus tom Messenger tuaj, nej xa nyiaj tuaj rau kuv, kuv mam li pab pauv rau nej thiab mam li xa rau nej lub hnab nyiaj na yom. Yog nej yog kuv cov qhua na na, nej yog kuv cov qhua uas nej txuas txoj link ntawm kuv na. Ho yog nej tsis yog kuv cov qhua no ces nej hu rau nej tus me lossis tus phooj ywg coj nej los na, nws yuav muaj trách nhiệm pauv nyiaj rau nej na. Yog nws tsis paub pauv, nws yuav nrhiav kom tau ib tug neeg pauv rau nej na yom. Nws tsis paub pauv ces nws tus me loj saud thiab me loj saud me loj saud yuav paub pauv na yom. Lossis nws cov saum me saud tsis paub pauv ces nws yeej muaj ib tug phooj ywg twg paub pauv, vim nws twb ua tau ces nws yeej muaj neeg paub pauv nyiaj nws thiaj ua tau na yom. Ces tus nqi pheej yig tshaj plaws yog 237 Tron na, 237 Tron. Nyiaj Nyab Laj ces nws muaj li ntawm uas 300 txhiab ntau me ntsis ntawd na yom. Yaub ntawm tej lub caij nyoog seb uas nyiaj nce los nyiaj nqes na, vim lub nyiaj no nws nce nce nqes nqes ces yuav hais tsis tau meej meej hais tias npaum twg nyiaj os. Lub caij nyoog tam sim no cov nyiaj no tseem tab tom pheej yig tab tom nqes ces 300 ntau xwb. Tab sis nej tos tom qab mas ntshe yuav yog tus nqi nqes peev nws tsis yog 300 ntau na yom, nws yuav yog rau xya pua, 1 triệu, 1 triệu ntau tej ntawd na. Vim zaum no lub nyiaj uas TRX lossis yog lub nyiaj Tron no tseem tab tom poob nqi os. Ces nej leej twg los nqes peev rau lub caij nyoog zaum no ces nej yuav tau tus nqi pheej yig heev na yom. Ces piav me ntsis li ntawd xwb, ces kuv yuav qhia nej mus uas txuas npe na, txuas npe. Ces thaum nej xa nyiaj tuaj tiav tag tib ntxig li no lawm, nej pom nej cov nyiaj nyob rau no lawm ces kuv yuav qhia nej mus txuas npe. Txuas npe lossis yog nej yuav txuas qhua dai qhua no, muaj peb kauj ruam na. Zaj hnub no kuv qhia muaj peb kauj ruam. Nej yuav txuas npe rau nej lossis txuas nej cov qhua tej, ces peb hais tias txuas npe lossis yog txuas qhua na. Ces txuas nws muaj peb kauj ruam na. Nej mloog zoo, muaj peb kauj ruam, ces nej yuav phân biệt lossis nej yuav kawm ib kauj ruam zuj zus ne yom. Yog nej tib tshav kawm tag nrho peb kauj ruam ces nej yuav nco tsis tas na. Kuv tus kheej nkaus los kuv yeej kawm ib kauj ruam zuj zus. Nej tsis txhob ua neeg keej yuav saib tag nrho zaj video ces nej tib tshav ua nrad tuaj na. Yog nej muaj ob lub xov tooj ces nej muaj ib lub qhib ib lub ua raws ces kuv nias qhov twg nej nias qhov ntawd, ces nws yooj yim dua yom. Ho yog nej tsis muaj ob lub xov tooj ces nej yuav kawm kom nej thuam na, kawm kom nej nco, ces nej kawm ib kauj ruam zuj zus na. Kauj ruam thib ib yog xa nyiaj rau tuam txhab, xa nyiaj mus rau tuam txhab na yom. Kauj ruam thib ob yog txuas npe na yom. Kauj ruam thib ob yog txuas nej lub npe na. Kauj ruam thib peb yog mus muab nej tus ID na yom, muab nej tus ID. Ces muaj peb kauj ruam no, nej yuav tsum kawm ib kauj ruam zuj zus. Kawm kauj ruam ib nej twb nco tas lawm, nej mam mus saib txog kauj ruam ob, nej mam kawm kauj ruam ob nco tas lawm, nej muab saib mus saib los yom. Nyob li kauj ruam ib nej yuav mus saib mus saib los ob peb lwm nej twb nco lawm ces nej mam li saib mus kauj ruam ob. Nej muab rub mus rub los ob peb lwm nej twb nco lawm nej mam li tso mus kauj ruam peb, nej mam rub mus rub los nej saib li ntawd na. Ho yog nej kauj ruam ib nej twb tsis tau nco, nej siv mus qhib kauj ruam ob saib ces ua rau nej lub taub hau yuav kiv pes lees xwb, nej yuav pom txaij xwb na yom. Kauj ruam ob nej twb tsis tau nco, nej siv mus saib kauj ruam peb lawm ces ua rau nej haj yam kiv pes lees lawm pom ntiaj teb no kiv li kiv txaij li txaij xwb yom na. Ces nej tsum ua ib kauj ruam zuj zus. Hais dua ib lwm ntxiv, kauj ruam ib yog xa nyiaj rau tuam txhab no ne yom. Ces zaum no kuv mus ua kauj ruam ib rau nej saib ne yom. Ces kauj ruam ib ntawd ces yog nej muaj neeg yaum nej, muaj neeg yaum nej lossis muaj phooj ywg muaj xib hwb yaum nej ces lawv twb xa ib txoj link uas txais nyiaj ntawm koom tis tuaj rau nej os na, lossis yog txoj link xa nyiaj ntawm koom tis tuaj rau nej los xa tuaj tom Messenger no yom. Ces nej yuav mus nias rawv txoj link ntawd mus muab koom tis txoj link coj los xa nyiaj mus na yom. Ho yog nej tsis muaj neeg yaum nej, tsis muaj phooj ywg tsis muaj xib hwb yaum nej es nej ua raws kuv zaj video no xwb ces kuv qhia nej mus muab txoj link uas xa nyiaj mus rau koom tis na. Ces nej yuav rov qab mus ntawm zaj video uas nej tab tom saib ko mus na, mus li puas tas kuv qhia nej na. Mus ntawm zaj uas nej saib saib ko na, ces nej yuav mus ntawm zaj ko mus, yuav taum kiag rau lub npe zaj video no yom. Ntawm no kuv muab zaj no los ua ví dụ xwb na, zaj no ví dụ xwb. Nej taum kiag mus rau, ces nyob rau ob txoj link saum toj no ces puas tas kuv twb qhia nej yom. Yog no nej los nias rau txoj puas nas kawg uas kuv sau muaj tus me ntawv dub dub hais tias thêm no yom. Nej nias rau tus me ntawv uas thêm no yom. Tib nias rau tus me ntawv dub dub thêm no kom tawm ntxiv tuaj no yom, tawm ntxiv no yom. Ces txoj link uas xa nyiaj mus rau koom tis yog txoj ntsuab ntsuab kuv tso puas nas kawg no yom. Kuv twb sau tias link xa nyiaj no yom, link xa nyiaj no. Ces nej yuav nias rau txoj link ntsuab ntsuab puas nas kawg no na, nias txoj link ntsuab ntsuab no tib taum rau no. Yog no ces mus rau hauv Telegram os. Vim li cas kuv kom nej teeb lub Telegram no yom? Vim yog txoj link koom tis nyob rau hauv Telegram os. Ces yog nej tsis muaj lub Telegram ces nej taum qhov no nws mus tsis tau no yom. Yog nej leej twg nej taum rau txoj link no nws mus tsis tau ces txhais tau tias nej tsis tau muaj lub Telegram na, nej kav tsij mus teeb lub Telegram los. Thaum txog rau hauv no lawm ces nej yuav mus nias rau tus me ntawv ntsuab ntsuab puas nas no tham gia no yom. Yog nej cov nej siv ntawv Amelikas ces nws muaj ib tus me ntawv join no yom, join no. Ces nej mus nias rau tus me ntawv join ntsuab ntsuab no na. Nias no yom. Nias nej swb lawm nrad no yom, swb nrad na. Swb nrad ces nej mus xaiv txoj link uas koom tis no yom. Txoj link koom tis ces yeej nyob tas li hauv no. Nej txhob ntshai thiab txhob txhawj tias tsam nej mus nrhiav tsis pom na. Txoj link koom tis ces lawv yeej xa tuaj liên tục liên tục hauv no na. Nej yuav tsum mus nrhiav tus tswv uas liab liab no na, tus tswv paj paj yeeb uas lub ros liab liab no na, nrhiav tus tswv ko. Thiab nrhiav txoj link uas no na, tus tswv ko ces nws yuav xa txoj link no tuaj. Nej cim uas plaub tus npe ntawv ua ntej yog TLH6 no yom, TLH6 no yom, peb tus me ntawv ko. Ho peb tus me ntawv, plaub tus me ntawv saum ko yog TLH6, ho plaub tus me ntawv tom kawg no yog PVSQ no yom. Ces nej cim ntsoov ko tsam mus yuam kev na. Nco ntsoov os, nej txhob mus muab yuam kev cov link na. Hauv no nws muaj ntau link os, cov tub laj tub luam xa tuaj na. Nej mus muab yuam kev luag tej txoj link ces nej xa nyiaj mus pub luag xwb na. Ví dụ tej txoj li no na tsis yog na. Cov no yog cov tub laj tub luam lawv xa tuaj hauv no xwb, ces nej mus xa rau cov no ces poob nyiaj dawb dawb li os, tsis txhob hais rov los hais tsis tau li no yom. Nco ntsoov nej cim kom nej txhob yuam kev. Thib ib nej cim seb tus xa tuaj puas yog tus uas paj paj yeeb uas muaj lub nyiaj ros ko na. Txoj link puas yog txoj no na, plaub tug ua ntej yog TLH6 no. Ploj thiab na. Kuv nrhiav dua. Yog ploj ces nej nrhiav dua xwb na, nws yooj yim xwb nyob na. Lawv twb xa dua tshiab tuaj ces nws thiaj li ploj yom. Qhov thib ib nej tsum saib tus xa tuaj puas yog tus paj paj yeeb no. Qhov thib ob nej saib plaub tug ua ntej thiab plaub tug lawv qab na yom, plaub tug ua ntej plaub tug lawv qab. Plaub tug ua ntej yog TLH6, plaub tug lawv qab yog PVFQ no. Ces nej mus nias nkaus rau, nias nkaus rau kab ko na. Nej nrhiav pom nyob mus nias nkaus, nias nkaus, nias nkaus no yom. Ces nej mus nias rau ob daim nplooj ntawv uas nyob pub saum no na, ob daim nplooj ntawv rau ko, sao chép no yom, sao chép no. Ces nej tawm plaws los mus na, sao chép no nej tawm plaws los mus. Rov qab mus ntawm nej lub hnab nyiaj Tron Link na yom. Rov qab mus ntawm nej hnab nyiaj Tron Link no mus na. Ces yog no nej xa mus rau tuam txhab na, xa rau tuam txhab. Nej yuav xa mus rau tuam txhab ces nej mus nias rau tus xib xub ntsuab uas tig rau saud no, send no na, send no. Ces nej los nias rau tus me ntawv uas dub dub peb na, dán txoj link rau no yom, dhos txoj link rau no. Ces nej los nias rau tus me ntawv dub dub next no, next no, next no. Ces nej los sau cov nyiaj nej yuav xa rau tuam txhab no na. Cov nyiaj no yog 36 no yom, 36 xwb. Nej txhob xa seem los sis txhob xa ntau tshaj na. Muaj tej tus xa yuam kev 200 Tron mus rau no ces hais tsis laib rov los li os. Nej ok mus ces nws nias rau tus me ntawv send dub dub no kawg ne yom. Ok tas ces nias tus me ntawv send dub dub no kawg no. Ces nej nias tus me ntawv dub dub confirm no thiab na. Ces nws yuav sau nej tus mật khẩu rau no na. Nej tus mật khẩu lossis tus kab ces uas nkag nej lub hnab nyiaj Tron Link na. Nej tus kab ces nkag nej lub hnab nyiaj Tron Link na. Nej sau tas ces nej los nias rau tus confirm no na, lub dub no. Thaum nej pom saum no ntsuab ntsuab no ces tiav no yom, ces nej yuav los nias rau hauv qab no na, nej los nias rau kab uas, nias kab dawb dawb hauv qab no na. Nyob zoo txhob nias kab dub dub saum tsam ploj nej tsis paub ua na yom, nias kab dawb dawb hauv qab ko, kom tawm uas qhov chaw xa nyiaj no, tawm duab xa nyiaj tuaj ces nej thaij daim duab no na yom. Thaij daim duab no na. Tas qhov no ces nej thim los, thim los tom trang chủ no yom, thim los nram hauv paus no, hauv paus trang chủ no. Ces nej yuav los sao chép txoj link saum daim duab ntsuab ntsuab no na yom, sao chép txoj link no na. Nias nkaus rau ob daim ntawv uas sib tshooj dawb dawb ko, tib nias rau yom. Tiav ces nej tawm plaws los mus, nej tawm plaws los mus ces nej mus hauv Telegram mus yom. Nej mus rov qab mus txoj link ntawm YouTube rau kuv qhia mus los kuj tau yom, ho yog nej laj laj mus tod mus ces nej mus ntawm lub Telegram no mus xwb vim puas tas nej mus hauv ces nws twb nyob hauv yom. Nej mus lub Telegram no mus na. Ces nej nyob zoo saib saib lub nhóm no puas yog lub nhóm puas tas na. Lub nhóm saum no na, saib puas yog lub nhóm puas tas nej mus muab txoj link los. Lub nhóm no lub npe hu Tron yom, Tron Energy Shop no na, Tron Energy Shop. Tseem ceeb tshaj plaws nej mus, nej swb mus swb los saib saib puas pom tus, saib puas pom tus paj paj yeeb no thiab puas pom txoj link no nyob hauv no. Yog pom ces yog lub nhóm qub puas tas na yom, lub nhóm qub puas tas lawm ces nej yuav xa daim duab uas nej nyuam qhuav thaij thiab xa txoj link mus yom. Nej yuav xa duab ces nias rau tus cua nab txaij txaij no na. No, ces nej daim duab yog daim puag saum kawg no yom, nej tib taum rau xa mus xwb yom. Taum xa mus no. Ces nej xa txoj link thiab yom, nej los nias twj ywm rau qhov sau sau ntawd, nias twj ywm tso plhuav ces muaj tus dán no na, nias dán rau, nias twj ywm tso plhuav na, muaj tus dán dawb dawb no, dub dub no, nias rau tus no. Ces xa mus na, xa no mus los, xa no mus ces nej tawm los tom uas, tawm los tom nej lub hnab nyiaj Tron Link nyob tod tos xwb, tawm plaws no, rov qab mus hauv Tron Link mus na. Ces nej twb xa uas 36 mus ces nej tshuav 200,1 Tron nyob no na. Ces zaum no nej tos kom kab no na, kom kab me ntawv uas nyob no na, energy no na, nej tos kom kab no dawb dawb na. Nej tos kom kab ko dawb dawb zoo li kab tom no na. Dawb dawb zoo li kab no ces peb mam pib ua kauj ruam ob mus na. Ces kauj ruam ib tiav li no xwb. Kauj ruam ib yog xa nyiaj mus rau ruam txhab ces tiav li no lawm xwb na. Nej leej twg nco tsis zoo ces nej saib txog ntawm no xwb ces nej muab thim rov qab na. Nej muab thim rov qab nej saib dua. Saib ib lwm tsis nco, saib ob lwm peb lwm, thậm chí xya yim lwm 10 ntau lwm, yaub ntawm yus lub peev xwm, yaub ntawm yus lub hlwb no na. Ces nej ua mus nej los sis nej saib mus saib los kauj ruam no nej nco lawm ces nej mam li tso ntxiv mus nej mam saib kauj ruam ob no. Ces peb tos lub sij hawm ces tej zaum ib pliag ntshis xwb na yom, tej zaum ib pliag ntshis xwb lawv twb tso qhov no dawb dawb tuaj no yom. Tej zaum ib pliag ntshis xwb lawv twb tso qhov no dawb dawb lawm na. Tej zaum yuav 10 ntau nas this, tej zaum yuav 20 30 nas this, tej zaum yuav ib ob xuab moos na, yaub tej lub caij nyoog uas neeg coob thiab neeg tsawg. Yog nej xa nyiaj ntev ntev lawm qhov no tsis paub dawb ces nej txhob poob siab, yuav tsum ua siab ntev tos xwb, siab ntev tos xwb. Thaum twg uas qhov ko dawb dawb ces peb mam ua ntxiv kauj ruam ob uas mus txuas npe na. Kuv tos muaj li uas 5 nas this ces nws twb dawb dawb tuaj na yom. Kuv tos 5 nas this lawm ces qhov no twb dawb dawb tuaj na yom. Nej pom kab ko dawb dawb ces yog no peb pib mus ua tau na, mus ua kauj ruam ob. Kauj ruam ob yog mus txuas npe na, txuas npe los sis yog txuas ID no kuj tau na yom na. Kauj ruam ob txuas npe. Ces nej pib saib kauj ruam ob mus na. Kauj ruam ob ces nej mus nias nram lub dub dub kheej kheej no na, lub dub kheej kheej ntawm kav taw ko, nias no na yom. Ces los txog ntawm no, yog nej pom lub liab liab uas Tron Scan nyob rau saum no lawm ces nej cia li mus nias rau xwb yom, cia li nias rau xwb. Ho yog tsis pom nyob rau saum ko ces nej swb nce toj no pem no yom. Swb nce toj no pem ces nej yuav los nias rau lub uas Tron Scan no na, Tron Scan no. Nias rau na. Ces yog nej cov xav tooj tsis muaj zog los sis yog sam nyas tsis muaj zog ces nws yuav khiav ib pliag mam khiav tau. Ces zaum no nej los sau ib tug me ntawv rau ntawm kab no na yom, kab no na, nej sau tias, sau cov me ntawv me me na yom, sau me ntawv me me xwb, O X no na, C A no na, S H no na yom, sau kom yog yog na, sau kom yog yog li kuv sau no thiab sau cov me ntawv me me xwb na yom. Nej sau tau ko tas ces tawm tuaj ces nej yuav mus nias rau kab uas me ntawv saum toj kawg nkaus no na yom. Nej nco ntsoov saib tus tom thawj puas yog tus TV no na, tus TV ko ces thiaj yog na. tus TV ko tawm tuaj. Ho kab uas liab liab saum toj yog OXCASH no thiab ces thiaj yog na yom. Ces nej saib zoo zoo yog lawm ces nej nias rau na, nias rau. Tawm li no tuaj ces nej swb nce toj los pem, swb nce toj los pem, swb nce toj pem na. Ces thaum los txog ntawm uas nej pom qhov muaj tus me ntawv uas kos dias dub dub no na, kos dias dub dub ko, ces nej los nias rau tus me ntawv uas nyob rau sab xis kawg nkaus no na. Nias rau tus me ntawv nyob sab xis kawg nkaus ko, nias no. Tas ces nej los nias rau tus lej ib no na, tus lej ib ko. Thaum los txog ntawm no ces kab no na, kab no ces nej sau nej tus meb lossis tus phooj ywg tus xib hwb uas coj nej ntawd na, sau nws tus ID caw qhua rau na, sau nws tus ID caw qhua rau ntawm no. Yog twb muaj neeg caw nej lawm, muaj neeg yaum nej lawm, es lawv twb xa lawv tus ID tuaj rau nej lawm ces nej sau lawv tus ID rau ntawm no na. Ho yog nej tsis muaj neeg yaum nej es nej ua raws kuv cov video xwb no ces nej sau kuv tus rau, nej sau kuv tus rau ntawm no. Yog nej twb muaj neeg yaum muaj neeg caw nej lawm no ces nej nco ntsoov sau lawv tus, nej txhob sau kuv tus tsam ib ntsis lawv tu siab rau nej no yom, tsam lawv tu siab rau nej. Vim lawv twb yaum nej, lawv twb qhia qhia nej lawm, nej ho mus caum lwm tus ces lawv tu siab rau nej. Yog kuv yaum nej lossis yog tsis muaj neeg yaum nej es nej ua raws kuv cov video no ces nej mam sau kuv tus no yom. Kuv tus ces yog Thaum nej suav txaus lawm ces nej los nias rau tus me ntawv send no yom, send ko. Nias rau ces nws yuav khiav ib pliag no yom. Tawm li no tuaj ces nej los nias rau tus me ntawv uas continue ntsuab ntsuab no yom, continue ko na. Nias ib lwm rau tus confirm no na. Ces no ces sau nej tus mật khẩu lossis nej tus kab ces nkag hnab nyiaj rau no na. Nej tus kab ces uas nkag lub hnab nyiaj rau link no na. Sau tas ces nej los nias rau tus confirm dub dub no. Ces nws tseem khiav na yom. Nej saib qhov liab liab no tseem khiav, nej tos ib pliag na, liab no. Thaum twg nej pom qhov liab liab no khiav tas, tawm tus me ntawv uas ntsuab ntsuab no tuaj ces tau na yom. Tau ces nej thim los na yom, nej thim los na, maj mam thim los, thim los kom txog tom lub hnab nyiaj na yom. Yog thim dhau ces rov qab mus ne yom, thim dhau ces rov qab mus ntawm rau link mus ne yom. Thim mus txog no ces nej saib nej cov nyiaj yog ploj tas ces yog na. Nej cov nyiaj puas tau 201 ne yom, ces zaum no tshuav ib ron xwb, ib ron ces yog lawm na. Ho yog nej cov nyiaj tsis tau ploj no ces tej zaum tsis tau laib, nej yuav tsum mus saib dua seb nej ua yuam kev qhov twg na. Yog nej tsis tau ua yog ces nej rov qab mus ua dua ne yom. Ces zaum no tiav kauj ruam ob lawm na yom, tiav kauj ruam ob. Kauj ruam ob yog mus txuas npe ne yom. Nej muab nej tus meb, tus ID caw qhua los txuas li no ces nej txuas laib nej lub npe rau xib hwb lub npe os na. Nej txuas laib nej lub npe rau nej tus meb saum toj lub npe lawm, lossis yog nej muaj tus qhua los tshiab es nej ua li no rau no ces nej tus qhua ntawd txuas laib rau nej na. Ces tas kauj ruam ob los. Nej leej twg tsis nco no ces nej rov qab muab thim mus saib dua na, nej thim mus saib dua kauj ruam ob no, saib mus saib los thaum twg nco lawm nej mam saib txuas ntxiv kauj ruam peb na. Yog nej tib tshav saib mus ces tsam nej tsis nco na. Ces zaum no kuv pib ua kauj ruam peb mus na. Kauj ruam peb yog mus muab nej tus ID caw qhua na yom. Mus muab nej tus ID caw qhua es kom lwm zaus nej muaj cov qhua los nej thiaj pom qab muab nej tus ID rau nej tus qhua na, thiaj txuas laib rau nej. Ces nej yuav muab nej tus ID caw qhua ces nej mus muab txoj link, mus copy txoj link, copy txoj link nyob rau saum daim duab ntsuab no na, mus nias rau ob daim nplooj ntawv dawb dawb ntawm ko na. Tib nias rau kom muaj ib tug me ntawv tias complete no laib, muaj ib tug me ntawv dawb dawb tawm tuaj complete laib lawm na. Ces nej rov qab mus li qub mus xwb, rov qab mus hauv lub duab kheej kheej no mus xwb yom, mus li qub mus xwb yom. Mus txog ntawm no ces kuj nias li puas tas thiab yom, nias lub uas ro scan liab liab no yom. Nej mus txog yog pom nyob ntawm ko ces nej cia li mus nias nkaus rau xwb, ho yog tsis pom no ces nej mus pub nram no, nej mus nrhiav nram no xwb yom, ho yog pom ces nej cia li nias nkaus rau xwb na, nias nkaus rau. Ces ntawm no nej kuj sau zoo nkaus li puas tas thiab yom, sau zoo nkaus puas tas tsis txawv no, OXCASH. Sau tas ces nej kuj rov qab mus nias nkaus rau kab saum toj no thiab. Ua ntej nej yuav nias saib seb puas yog zog, puas yog tus TV ua ntej yom. Saum no nws puas yog tus OXCASH liab liab no thiab yom na. Yog ces mam nias, tsis yog lam tau lam nias na. Nias rau, ces rov qab swb nce toj pem. Nco ntsoov puas tas nej nias rau tus ntug tom kawg no na yom, ces zaum no nej tsis nias rau tus no los. Zaum no yog mus muab nej tus ID ces nej yuav tsum los nias rau kab nruab nrab no na. Nias kab nruab nrab no na. Tib nias rau yom. Ces puas tas nej los rau tus lej ib na, nej nias tus lej ib ces zaum no nej tsis nias tus lej ib, zaum nej los nias rau tus lej tsib os na. Zaum no los nias rau nej tus lej tsib no, tib nias rau. Ces yuav muab nej txoj link uas nej nyuam qhuav mus sao chép saum los dhos rau no na yom. Nej yuav muab txoj link puas tas kuv qhia nej mus copy saum uas daim duab ntsuab ntsuab na, coj los dhos rau no, nej tib taum tes kom ntshai ntshai ne yom. Tib taum tes ntshai ntshai ces nias nkaus tso plhuav ne yom, nias nkaus tso plhuav. Nias rau tus npe ntawv peb uas dub dub no, peb no. Ces tiav ko xwb ces nej los nias rau tus kan no na. Nias rau tus kan hauv qab no, kan no. Ces tawm nej tus ID tuaj na yom, nej tus ID ces yog tus no na. Tus no, tus uas 69747 no. Ho tus hauv qab no yog nej tus me tus na, nej tus xib hwb tus, tus neeg uas caw nej na. Nyob li nej ua raws kuv ces tus hauv qab yog kuv tus na, tus saum toj yog nej tus na yom. Ces nej thaij duab na yom, thaij duab tseg, nej thiaj tsis laj laj mus. Lwm zaus mus los nej kuj rov qab mus li no xwb, yog nej tsis nco qab lawm ces nej rov qab mus li no xwb. Tab sis mus nyuab nyuab li ces nej thaij duab tseg xwb ces nej muaj qhua los ces nej xa tus ID no rau qhua xwb, ces nej qhia lawv ua li uas kuv qhia nej ua no xwb na. Yog lawv tsis paub ua ces nej xa kuv zaj video no mus rau lawv, yog nej tsis paub qhia ces nej xa kuv zaj video no rau lawv. Ces tiav los koj ruam peb muab tus ID ces muab laib ces thim los xwb. Rov qab thim los na, thim los tom hauv paus na. Thim los txog ntawm no nej tsis paub mus rau hauv paus, nej tsis paub seb mus li cas thiaj tawm tom hauv paus no ces nej los nias lub no, nias lub ko ces yog lub uas los tom hauv paus na. Los tom hauv paus na yom, los tom trang chủ na. Ces tiav kauj ruam peb no na yom, yog no peb kauj ruam tiav tas lawm ces nej ua hnab nyiaj tiav na yom, nej txuas qhua los sis txuas npe tiav los ces peb kauj ruam ne yom. Kuv hais rau peb kauj ruam yom, kauj ruam ib yog xa nyiaj mus rau tuam txhab yom, ces nej xa 36 lub nyiaj ros na. Kauj ruam ob yog mus txuas npe na yom, nej yuav txuas nej tus meb los sis tus xib hwb tus ID caw qhua na yom, ces nej txuas tas ces nej thiab nej tus meb saud sib txuas laib na yom. Ces kauj ruam ob yog txuas npe. Kauj ruam peb yog mus muab nej tus ID yom, ces kuv nyuam qhuav qhia nej muab no ne. Nej muab nej tus ID ces nej paub hais tias nej tus ID caw qhua yog tus no no ces nej muaj qhua los ces nej thiaj pom qab muab rau luag yom. Ces xaus no xwb yom, ua lub hnab nyiaj xaus no xwb yom. Ces nej cov nyiaj nyob rau saum no, nej nco ntsoov seb thaum twg nej cov nyiaj nce no ces yog nej muaj qhua los na. Nej txawm tsis tau mus yaum qhua, nej tsis tau txuas qhua tab sis nej pom nej cov nyiaj ko nce no ces txhais tau tias cov meb saud lawv pov qhua los rau nej no na, lawv pov qhua rau nej no ces nej tau nyiaj no. Ces nej nco ntsoov saib nej qhov nyiaj no ko, nej pw ib hmo sawv los nce, nej mus ua teb ib hnub los los nce ces txhais tau hais tias nej nyob dawb los yeej tau noj li no. Lub tuam txhab no ces nej yaum qhua ces haj yam tau nyiaj ntau, nej tsis yaum qhua los yeej muaj cov meb saud pov qhua los rau nej lawm na. Ces zaj no xaus li no xwb, yuav rho nyiaj yuav ua dab tsi yuav ua kauj ruam ntxiv kuv mam qhia dua lwm zaj no, zaj no ntev ntev los na, ntev ces nej nco ntsoov peb kauj ruam mus rau kuv qhia nej no yom. Nej leej twg tsis paub pauv nyiaj, yog nej xav ua raws kuv no yom, nej xav ua raws kuv, xav txuas kuv txoj link, yog nej tsis paub pauv cov nyiaj TRX los sis cov nyiaj huab cua ko ces nej sau ntawv rau kuv na, kuv tus Facebook hu Nkauj Lauj no na, tus Facebook hu Nkauj Lauj no. Nej sau ntawv los sis xa lus rau kuv saum Messenger na, nej sau ntawv los sis xa lus Messenger kuv ces kuv mam muab kuv tus tài khoản ngân hàng no ne, ces nej xa nyiaj tuaj kuv mam li pab pauv rau nej na yom. Nco ntsoov uas tus nqi uas pheej yig tshaj plaws zaum no yog 237 ros na. Nyiaj Nyab Laj ces nws yog 300 ntau me ntsis os, 300 ntau me ntsis ntawd. Ces kuv tus Facebook yog tus no yom. Nco ib qho uas lưu ý thiab na yom, zaum no muaj ib co Facebook cuav na, lawv siv kuv lub npe siv kuv daim duab mus dag nej na, ces nej yuav tsum saib tus muaj tshaj li 4000 tus phooj ywg no thiaj yog kuv. Ho cov Facebook me me ces lawv dag xwb na, tsis yog kuv. Los sis nej xav paub meej tshaj thiab nej xa lus tuaj na yom, xa lus tuaj kom kuv teb, kuv xa lus teb rau nej saib puas yog kuv lub suab rau nej yom. Ho yog sau ntawv xwb ces ho tias puas yog kuv thiab ne yom. Thiab kuv tus Facebook no nws yuav puv lawm ces nej ua phooj ywg los sis nej add nej kết bạn tuaj ces kuv tsis pom na, kuv tsis pom no kuv tsis mus saib qhov ntawd li os. Nej muaj hauj lwm dab tsi nej sau ntawv los sis xa lus ncaj qha ntawm Messenger tuaj rau kuv xwb ne yom. Txawm tsis tau ua phooj ywg tsis tau ua bạn bè los tau na, nej xa tuaj kuv yeej pom na. Nej sau kiag lus xa kiag ntawv tuaj kuv yeej pom. Ho nej pheej kết bạn los sis pheej add tuaj kom kuv txais nej tso nej mam hais lus no ces ntshe tas tiam neej no nej nrog kuv tham tsis laib li na, vim kuv lub no puv ces kuv tsis mus xauj qhov ntawd na. Tseem tshuav tshaj li 1000 tus phooj ywg kuv twb tsis tau mus txais na yom. Ces nej muaj dab tsi ces xa lus ncaj qha kiag ntawm Messenger xwb yom, xa lus sau ntawv hais lus kiag tuaj xwb. Thiab lưu ý nej tsis txhob hu na, kuv tus Facebook no nej hu kuv tsis hnov na yom. Kuv tus Facebook no nej hu kuv tsis hnov, kuv muab tso im lặng lawm na. Kuv hauj lwm no ntau kuv tso im lặng no na, vim nws quaj tsheej hnub xwb ces kuv tsis zoo ua hauj lwm na yom. Quaj tsheej hnub ces kuv tsis zoo ua hauj lwm kuv muab im lặng no. Ces nej xa lus tuaj ces kuv mus qhib pom kuv mam teb nej, nej sau ntawv tuaj kuv mus qhib pom kuv mam teb nej xwb na. Ho nej pheej hu lwj hu liam kom tau nrog kuv tham tau nrog kuv hais lus no ces kuv yuav tsis pom kuv yuav tsis hnov no yom, kuv yuav tsis hnov ces yuav teb tsis tau nej na. Ces leej twg pheej hu lwj hu liam ces kuv yuav tsis khoom los teb os. Kuv pom los kuv yuav tsis hu rau nej thiab na, kuv hauj lwm no ntau, nej xa lus hais lus xwb. Kuv pom kuv mam xa lus rau nej lossis hais lus rau nej xwb na yom. Ces muaj lus ua tsaug ntau na, saib seb nej puas nyiam. Nej xav paub tob thiab paub uas ntxaws ntxiv no ces sau ntawv sau Messenger tuaj kuv mam li coj nej mus kawm hauv Telegram na. Peb kawm txhua txhua hmo thaum 7 moos mus txog 9 moos na, peb so hmo cus nyam xwb, hmo cus nyam uas yog hmo xya xwb na yom. Lus Nplog lus Thaib tias hmo xya no, Nyab Laj peb tias hmo cus nyam na, peb so tib hmo ntawd xwb na. Peb kawm txhua txhua hmo hauv Telegram na. Leej twg muaj siab kawm xa lus tuaj kuv coj nej mus hauv, coj nej mus ntsib cov xib hwb kiag, nrog cov xib hwb tham kiag, xib hwb Hmoob xwb na. Cov xib hwb Hmoob nyob rau Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb qhia xwb yom, qhia yooj yim nkag siab kawg. Nej leej twg tshuav qhov tsis nkag siab los noog kiag cov xib hwb hauv lawv mam li qhia ntxiv rau nej thiab na. Ces muaj lus ua tsaug ntau na, peb mam sib ntsib dua. Tus dub na. Muaj mas. Ib txhis rau cov. Ob lub liam cov. Ob lub liam lawm cov. Lub dloo loos, loos ne. Ib dloo mas, dloo mas lam dloo twb. Puas duav xwb mas 500 lawm los thiab nws tshuav 200 600 qhov xwb tas thiab.